Nongmagi numitni puthiba amadi puthibi matai manau anido umang amada sing chanba lakpoire. Asumna matai manauna umangda sing chanba lakpada kadomdagino khanghogdana nawa angang amana hedoi nahoi chanduna kablakpagi khonjel tarak ledo. Hedoi nahoi chanduna nawa angang aduna kappadu taba matamda matai manau anina kadomdagino haiduna koilei leiduna yenglamle. Koilei leiduna yenglamlaga makhoine koithi thirakpadadi la amana yomsinduna ningthijaraba nawa angang ama leiramle. Madudagidi macha phangjadabagi ngauraba matai manau anina angang adubu phangjabada haraubagi pandom lomkhre. Masidagidi matai manau aniduna angang adubu mayum mongba maran yaida puraktuna angang adubu chawba sare phananaba yoklagi khaladuna purakle. Matau asumna matai manau aniduna yokliba nawa angang ado nupi machani. Asum nongmagi hau chawkhalaktuna laisabi macha pharakle. Angang adugi maming chigonglei haina butholi. Chigonglei nongmagi asum chawkhalakpana laisabi mapung pharakle. Chigonglei sakta chuda watabi yengbada pungning huna ningthijabi nupini. Mahaki masak matau phajaba asi khul aduda lairiba mioi singna asum sandokhiduna leibak ningthogi manakong yaukhre. Masigi matung leibak ningthongna chigonglei taloi singda channanabagidamakta haijaba lakle. Adubu chigonglei masana yaba koba maraitre. Laikai aduda leiba sakta chuda watraba mapangal mathongna marok singda watraba nupa ama chigongleina pamjaba oire. Nupa adugini haibada kanasu leitre. Mama mapa kanasu leitabana maram oiraga mahakpu mayamna lamja hairaga khangnei. Lamja hairiba nupa asiga chigonglei hairibi nupi asiga nungsi silokna nungsi waithongna si haiduna sari wasak saknakhibagi matung inna makhoi animak haujikti yumban kaibanduna yumlep sara tamladuna makhoi ani nungaina paledo. Chahong ngahongna nungaina palabada leibak ningthongna pau adu tarabada iya leibak ningthau aihaktana yum palaroi wasakpa aduga karisu leitaba lamja amada mayum panba ningthau aihakpu ikaya piba